baro kanigeri dudashi MEGHALAYA bingipteng sabai phi baro shakatup kubo meta ke janmit shaban pash ki kubor ki bebnyang pitchwai ki mat bukongsan किंतु का सरकार जिला या का KHASI but JHADC but board या का नुकसा जो का GHADC बन पिंकला या का AD rules बन शाक तंगी की ST बन याकोन के election autonomous district council Pentemai ke New Trap Border Dispute Redressal Forum ia karai ban kentui ki pai pa besar blok 1 dan blok 2 ban omelette tep vote ke Assam Assembly election araja apun rio. Kintu Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi beneteli wat hapdeng ka jingan ar West Asia lum ye jingan jong baro ki sing san birthday. But venture ka yeng dor bar Lok Sabha ek finance bill araja apun rio kini ke bill kan yarap ek jing terwah halor ke jing beiting kan ke bentau senam araja apun rio apnyo Mentang ini paswa shiki kubor na keleng ke jela Ka Sarkar MEGHALAYA akan saajing tho ka KHASI Hills Autonomous District Council but ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban kintu iki ban boat lang gumale ka Garo Hills Autonomous District Council ban perking ba ki kirtong ki bini Mairang ki election jong ki Autonomous District Council ki dei ban dei tang ki bedoni ka Sirnot Scheduled Tribe usimbot Menteri Rang ka Jela upa Presun Tinsong ulaong ba ka clause ka bapra jong ka AD rule Minta ka kentop tangi ki scheduled tribe but ka khanglat ki bamdei ki riulum mani Mairang ha ka election GHADC Ula pentip bo on sa pentemai biang ru ya ka electoral roll ju ki not have vote hadim ladat pan pendep minta ka sngi Ula ong ba ka sarkar jela ka kwa ba ka ni ka an kan trei kam lang ru ha KHADC but JHADC but ban pha ya ka jing terwa sha ulat ka jela Kuman chukudau Ulat ke Jela UCH Vijay Shankar, ulat dep ban pediang ya ke bil bala menjur da ke GHADC, bat menta ke lalong an. Ubat tinsong ula ong ba ke jinglong jingman menta hari lum garo kala syongsuk. Bat ula benrap ru, da ke boong ba ke ni ke sinjam bala shim da ke GHADC, ke day ba ke jing ang nu jing kipat ba, ke bala slem ba, ban ya da yi try muluk. Let me just explain to you. We are so thankful to the Honorable Governor who has ultimately approved the amendment passed by the Garo Hills Autonomous District Council relating to the Rule 8. The Rule 8 where ultimately it was replaced by the word only scheduled tribe. Okay? Only scheduled tribe. Then today the Honorable Governor has approved it and now the amendment is in place. Then the next step from here is again we are working out how to revisit the electoral rule because the electoral rule again has to be also revisited in this particular case. So now I think tomorrow I'll have again a detailed meeting and ultimately necessary instruction will be given to the Garo Hills Autonomous District Council. Since this amendment is taken place, we have to also be made applicable the practices done by KHASI and Jaintia. Ka New Trap Border Dispute Redressal Forum kalakentu ki pat KHASI bat Jaintia ki basong basa hajela Assam bakin omlet ye shimenta ke election assembly jong Assam ka bansalong ka khandai terik u yayong kham tam ki basong basa ki jaka badang don hapdeng ka jingya ka ja ka than block 1 but block 2 Uchairman ka HBDRF uba chandame sungo ulapan pau ke jingso kya halor ke jingi Oktober bagi don ki brio na ka jela MEGHALAYA ki bla let yalap election lang ha Assam ban kentu ki pat KHASI ba Jaintia ban boot yu kertong bagi kersan
Ubah sungo ulaong ba kum kani ka jingle kan sakta ay ka jing ka ja kaput ka badang sa banya penbet. Ubah sungo ulaong ru baka HBDRF kelasem ya karai ka jing lang pat ba kablalong hamukro hausnem arajar arpuway bat kumju hajuai hausnem arajar arpusan babaro ki khasi jaintiak besong basa haja ka kaput ba ka Assam kimde bane shim bentah ka election jo ka Assam kat ba ompat la ban penbet yu put usam. Ke forum kalapan benaru ha ka basedang jong mentau snem bahkan om yeshim bentah ha kani ke election jong Assam. Kumta ula kentu kinong snong ke basa ki jaka be ka ja kaput bakin ya teli bat ban omlet the vote ha kani ke election. Tharai ba ngi tharai ba marsen yo iya kani khubor ki kan setip hi ki e lane mano kita ki bale lane kita ki bale haga jing ide bakani ka kam. Teka ba arpat ngi gidon pat pensngeu ba nadu ka khan riu tarik jong benai April jong ka snem arhajar arpwe ngiladep rai hakador bar ka balong hangte hepo mukro ban pendon kam da kata ka non cooperation movement bat ka karbi anglong Assam badru haka meeting ka jingelang paj ba ka balong haka lai tarik bu benai mi arhajar arpeusan hangte hepo jowai hang taru ginang perskem biang ye negarai katakan non cooperation movement jungi but haga jingelang ga balalong khatsau tarik gubnai feb mentau sunem habaratu ngilarai ban boycott ya ka election MLA jongga jela Assam kaban salong khendai tarik mentau sunem but ru hadin gani ka jingelang hi jong ki pai nong song snong jong ka elaka labang nang pelut lani kata ka elaka labang nang pelut block 1 kilarai biang haga jingelang ke bakila penlong haka santerik ubnai march mentau snem kilarai da kawi kesur ban boycott biang ya kanik election MLA mentau snem. Kakun No Trip National Awakening Movement kala ai posh posi ke executive committee jong ka KHASI Hills Autonomous District Council bakan perlong ke dorbar ke bekerpang bat pentre kampno ika rule shispa apupra jong ka AD rules. Kaseng kenam kala dawa bagi bomde ki try muluk kimde banyo alat ban thap vote lani bani Mairang ke election jong ka KHADC bat ha JHADC. Working President Kaknam uba Thomas Pasa ula pak da kajing Mahamadin ba ula depan pak jing pinkan mau yo CEM ke KHADC uba Winston Tony Lingdo ba ula ong ba kaseng kenam kan sepelong da kajing ki la da KHADC kam shim kia ya kani ka kam ha ka por ka biang uba Pasa ula ong ba kani ka mat ka long ka ba kongsan bania dai ka hok jong kalawai ka banduan berkaknam kelaong baka jing dawa ban pentrekam ke rule shispa arpu prajong ke AD rules kedai ke belas sateng nadu usnem arhajar khatsau ubam dai hi ukhasi umla bani sim bentah ke election hangni KHADC bat ajan hills kini let's see kin campaign scam nomor langi ong batang tai sidul tribe hot kan ira ngi sipor ngi kwa baka ni isi kan yo i count ngai pada kam jangai ba 6% ngin penbahai kan kai om dai tang 1% ni 1% tengi community mat ngin abat nak liang ka jongi sibon tili city lai ngila prasang wan kedua bonsin ngin ai po de district council sipos ni bahkan pendap dengan akam lada kam long sukom ta le sikanum don sukaji kenduk ngirap sim no dikibai kilat kelinti ban penbor di district council ban pendap ikan ka kamram ka daiti ka badan kamtam na ka menta ka jing mentoy jong ki pateng ki banwan bala lada ka apa expose ni kanum dan kanum ka jing simkya kanum dan ka jing wanra ya immediate amendment lembah ka jing wanra ya special session about district council na ka liang ka jong ngimban si ni ban sim de ki pada kilat jing ki ban pentikna apa ka ni ka bentang ka urang. Kaseng National People's Party gelapan benar bahkan ya Mairang ka election shiteng samoy ke bansalong na kabenta ke Shillong parliamentary hadian bu MP ke Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon ulaklat kendit no ka khat kendai terik rimpang mentau snem u state president ke NPP u ba Preston Tinsong ula pentiknai ke negara jo kaseng hindre om pat penbenai ke kerteng jong kertong ubat Tinsong ula kentai dru ban keren halor ke kubor bakaseng NPP ke ni trailang bat kaseng BJP ula ong bahaduk mentah kaseng kampat ya keren bani trailang bat kanu kaseng sain perthai bat kumban chupan pinken mau hake election banjit nong mikmat saying dorbar parliament house nem arhajar apulai
Kaseng BJP kala Krishan kaseng NPP. Henry ke NPP kala rem habaro atli kisuki kata na Shillong bat natura. That I've told them very, very clearly that from the party side, we have decided to have our official candidate in the coming MP by-election, and that stands till today, and we are going to field the candidate. And then your question saying when or who will be the candidate, that will be accordingly informed to you. Well, right now, the decision is taken by the party NPP. So again, it is up to maybe our partners or the individual political party whether they are joining us or not. That we are yet to discuss anything on that. But let us see what is their opinion, what is their mind. So, but from our side, from the party side, we have decided that we will field the candidate in this coming by-election of Shillong Parliamentary Constituency. U MLA ka Mausen Ram uba Olen Singh Sun ulakentu ki bor bedai pet bakan plie biang no ya artli ki yo haki jaka kaput bat kari Bangladesh. Da ka baong ba ka jinglong jingman ha kari Bangladesh menta ka lakham biang. Ula ong ba ya ka yo ha Mausen Ram lakhang menta la jan chisnem nakadaw ka huri hura ha Bangladesh baka jingting ki jingwan rung tu ki brio ki bana Bangla. Uba sun ulapan pau ke jengkermen bahadin balawan ke sorkar ke betemai kari Bangladesh kan sawan pai biang syaka jing syong suk syong shngan. Ula ong bayamenta kila don satang katu kat nitli ke jing ja jong ke jing wan rung tu ki bri benabari da ka jing perking ting jong ki bo bedikmi. Kisipai ke border security force kidang pelong ke jing perking ke beting hasilenter ki jaka kaput Henry ke bakuslai ke long tang ya ki jaka ki bomker hasilenter badon ki wa kumta uni UMLA ula kentu badai ban shemi ki sin jam ban perking ba kini ki jaka bat ban plie biang no ya kini ki yo ki ban penmento ki pat ba kathan. There is a threat, but since the BSF are on duty to ward off, so we are facing no such threat from the infiltration so far. The few cases has been identified last time, and they were pushed back. I'm satisfied with the performance of the BSF also, and to see that the performance of the BSF also seeks cooperation from the local population. So we are also extending our support in this aspects. Actually, this BDP or Village Defense Party is not so organized these days, except that the whole village population, they are active. Youth, they stay organized, not ward of the threat from any infiltration. Upria ubajur haringkat baka jengjur jongkal air kelawan ning shop ye katu kat nitli kishnong gi bahaba po ke Eastern West KHASI Hills District hinin gesngi. Kebelawan ra ke jengjulor ke bajur kam tama kishnong sakla meriau ba jakong. Upria belane kumbal lai po minute ula penjat ki tunom yeng ki narpos elektrik bat ki jengtung jengtep. Ki marep ki bak kentup ki so ki jengtung bat ki ding kwai ki la julor lut. Urang basnong ubak bi marbanyang ulaong ba kidon kumba sanpo teli AA ki longgieng kebla syakta hakani ke jingwan ling shop kemariang ha sakla meriau. Kat ba kisnong jakong urang basnong ubak es marwen ulai thu ba kidon kumba riu pusan teli ki longgieng kebla syakta jur ki bekentup ru ye ka jingyap jong ki jingri. Kala don ru ka jing mensau ba malumala jong kat tu kat ningut ki kena school but artli ki school but ICDS center ru kila julor lut. Nakaliang ki borsnong kelakan tu ke Mairang block office ban wan jurep iki jeng julor ban ai jeng erap ya ki longgi yang ki blasakta. Ka Shillong International Film Festival ka ban ningkong do kelas dang mentakasngi bat kan yai peteng hadu ka apunya utrik ulber ha State Convention Center hanong ba Shillong. Ya kini kata masa layo jeng kersan ke National Film Development Corporation hapo katena information but broadcasting. Menteri Rambak Kejelau Konrad Kisang mau lalit benishim bentah kini kesngi sedang jong kini ke program haringkat bagi hek sorkar buat Menteri Ketenat IPR ubak lakmen rembui.
Hapa ajing kren Menteri Rang Bak Kejelau lapan benar bak sorkar ketemu bantau ke Film City bat ke Film Institute kenang bakan kentiu ki company film hapo Kejelau. Hakani ke sengi ke Pastang lasaki ke jingpen i ke film haling kabneng balak penuan dodo nong snap film ubapau Kejelau ubak Perdip Kurba buat pat sakajing kren bat uni unong snap film. Hakani ke tamasa ke badne lais ngi mentau snem on saki ke jingpen i kat tu kat nigli ki film ki bapau po cinema na kathan chete la mingi pat na ki we ki jaka. Hakani ke tamasa on saya yo jing batairu halor kumno banle ka cinematography no Arnab Gayan kumno banle ka screenplay no Dominic Sangma ka jing kop shapang ka film da ki khna school ba ka jing plio jing mut apadeng ju ki nong sha film. Ki riu champang bat ki nong don benta ki kam ak film hakabakin saya peliu jeng mut chapang ki lat kamai bat ki jing e ki ban pen i ki film ling ba ki rinsan OTT bat ki cinema hall ban yo ki jing ai jeng mut lang kum nu ban pen bha ki rukom shna film bat ki we ki benta. We have always felt that our youngsters are immensely talented, but they lack the platform and the ecosystem to allow them to showcase the talent that they have. Our culture, our heritage, and the entire aspect of storytelling is an integral part of the culture of the people of our state and the region as a whole. The kind of job opportunities that can be created, not just as actors, as filmmakers, but the host of other sectors in the technical areas and all the ancillary activities, I should say, that are required to create the system to be able to provide all the facilities for making a movie. MLA ka Mausan Ram uba Olan Singh Sun ulapan pau ka jing so kya halor ka jing nang jur jong ka jing wan pendik jong ki hati klau ha kathan Mausan Ram ulo ong pa ki ni kisnem bala dep sandli ki hati klau ki lapan ju lord lot ki jing thung bat ki jing don jing em jong ki briu ha ka ni kathan uba sun ulo ong ba ya ka ni ka jing jala pentip sha katanat beri pet ya bakin wan ban be ki ni ki marat ka jing don jong ki ni ki hati klau ka lapan iru i ki nong song snong bat kalakta i ka kamrep ka jong ki Bo ni kinong song snong kilay artatin wat tang ban mi sikiling kha wat la kalade ka porthung portep la suba bakini ki hati kide ki bawan poiwer na Balpakram National Park bat na Ranikor haduk menta om shimla don ki bamensaw la ni kanu ka jingja ka basusi. There was a wild elephant going rampage in my constituency. It was there for the last 1 year now. They have caused damage to the standing crops, and of course the few dwelling houses were also damaged. And I have taken this report to the concerned department. Even I have spoken in the assembly. And recently this week also I met the principal chief conservator of forest to see that these elephants were driven out from the area, because people are afraid that if these elephants are still there, even they are afraid for the sowing of the seeds, paddy seeds also, because they are fear of the impending danger of damage by these wild animals. These originally they enter from Ranikor side. Maybe, I do not know, maybe from Balpakram side to Ranikor, then Ranikor to my constituency. And in fact, they were about to leave our place. They are going back to the entry point. They are about to exit, but they came back. So that is the fear. So I was discussing with the wildlife department, and they are taking care of this. We'll see after a few days what action will be taken. Ya ka World Tuberculosis Day la Rakhi Hari Boy District da ka program balapan long ha District Library Nongpo
Hakajuk ke por lapelat ya ke phase 2 jong ke TB Muk Bharat Abian hapo ke phang pedeng. Yes, we can end TB. Hapo ke jing lam jong ke Bharat bat ke jan bhagidari. U MLA ka nongpo uba amiral bonds im ula don bentalang kumukongsan lembat ki he opsa ke district bat ki nikshe mitras. Hagni gasgi kala don ru ka jing sam ki sirnot shekiri shimet baki kin hun ki ba ajing kershan ba jing rap ki nongpang TB. La kowe la mai ki kalikit nongpang kum shi bentaban penyar ke jing ajing shakri kamta mi ki than nong kendong. I District Tuberculosis Officer I Dr. E. Kalwing ilawer ya ke jing tre lang jong barok ban kershan ki nongpang bat ban rat ding kong ya ke jing pang TB. Uba miral bon ula ai jing ro bat ai kubleish ki nong tre jong ka kot ke kia ha ke jo ke por ula kintu ki pat ba ban pelong hakmat ka kot ke kia bat ban pendon kam ki jing ai jing shakri pelapan biang dak sorkar. Mentang ini pas ki kubor na keleng kathan stela mingi. Lumding Himanta Biswa Sarma lalip ni shimbenta ha ke Bijoy San Club Sabha jong BJP kum shimbenta ban ajeng kershan yau kertong ushibu Mishra ha ke ni ke jing lang patba bela sakhi ya ke jingwani shimbenta lang jong kinong lam ke seng kinong trei ba kinong kershan haba ajeng kren usarma ulapen pau ya ki jing sedang jong keroi kapar jong sorkar ha Assam. Ula kentu ki kinong tap vote ban kener ya ke jing kersan ke jongki nak bentau kertong kenang ban pentik na ke jing ya bet ya renti jongki kam ki jam Kasan Club Sabha kalong ke benta jong ke jing elap election jong ke seng ha kathan kinong kersan ke lapen pau ke jing sos kem ke jongki ke jing long nong elam bat ke matre kam jong ke sorkar jela lapen kut ya ke ni ke jing lang da ke jing kerpat bandon ke jing teli ke wei bat ke jing job ha ke election সরকারি চাকরি পাব লাগিব মোক বিশ্বাস কৰা নাছিলে মই বলো ঠিক আছে নালাগে বিশ্বাস Ha Dribugar unong elam ke BJP u Rameshwar Teli ulalik pentep kerteng ha ke sien ke bahinyo kum kertong na dulia jan. Kajing thep kerteng kelalong ha kajing don lang menteri ke Sorkar Pedeng u Sarbananda Sonowal, menteri ke Sorkar u Prasan Bhukan, baru MP ke Rajya Sabha u Teras Golwala. Kinong elam jong ke seng lembat kinong kershan ke lai lum lang ha ke por belit pentep kerteng. Uteli ulapan pau ke jing sos kem ba ula ban job ha ke election ke banwan. Ha ke juk por ki he nong elam jong ke seng ki lakner jing kershan bat pen pau ru ke jing sedang jong ke roi ke par ha ke than. Ha ke ke jing let thep kerteng la yo I ke jing teli ke wei jong kinong tre. हजारों लोगों ने बड़े उत्साहित होकर इस कार्यक्रम में भाग ली है। इससे साफ जाहिर है बीजेपी हमारे फिर से सरकार में आएंगे और लोगों का मानना है कि पिछली 11 साल के अंदर परम आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो परिवर्तन हम संभव हुई है, जो विकास संभव हुई है, इसके वजह से आज असम जाग उठा है। असम भी विकसित प्रदेश के हिसाब से अपना पहचान बना चुका है। तो अगले दिनों में लक्ष्य है, परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है ए फॉर असम, यानी कि भारत के अंदर पहला प्रदेश होना बहुत जरूरी है जो सबसे शक्तिशाली विकसित प्रदेश बनेगा। उसी लक्ष्य प्राप्ति के लिए जनता ने भी मन बनाया है। बराग हो या ब्रह्मपुत्र हो, पहाड़ हो या घाटी हो, हर प्रांत की आज नागरिक ने ये बात स्पष्ट की है कि विकास के लिए, शांति के लिए, सद्भावनाओं के लिए और हमारी नई पीढ़ियों को भविष्य उज्जवल करने के लिए बीजेपी को सत्ता में लाना ही होगा। Minta ini pas ki kubor na kelengkari.
Haraja Sabha, Menteri Rang Pak Duk Keri Nurin lapan pau ke nongrim ke baskem jong ke sorkar ke baidei ke jinglong jingman ha West Asia. Ulapan jur ke jinglong jingman ke pemerintah dan kamban trelang da baro. Umudi ula ong baro ki parti ki dei ban yetli lang kawai benilek persya ki jinge per ha keri. Ulapan syairu halor ke jingkongsan bandon ke jingket kliek da baro. Kam tam ha ke por bandon ke jingjian ki jingekin at ha ke pertei. Ula banjur baka sorkar kadang kami binia halor ke jingekin at ha West Asia. Shu ula ong baka jingkular jong ke India kalong ban pendon ya ka jing syongsuk syongsngan. Ban yang scam bat bandon ke jing peliu jing mo jukopor ula kentu ginongelam jong ki sengsan perthai beper bani trailang hakum ke ni kapor. गल्फ देशों में करीब हॉर्मुज़ स्ट्रेट विश्व व्यापार के सबसे बड़े रूट्स में से एक है। विशेष तौर पर कच्चे तेल, गैस और फर्टिलाइजर से जुड़ा परिवहन इस क्षेत्र से बहुत बड़ी मात्रा में होता है। युद्ध के बाद से ही हॉर्मुज़ स्ट्रेट में जहाजों का आना जाना बहुत चुनौतीपूर्ण हो गया है, लेकिन विपरीत परिस्थितियों के बावजूद हमारी सरकार ने संवाद से, कूटनीति के माध्यम से रास्ते बनाने का प्रयास किया है। प्रयास ये है कि जहां से भी संभव हो वहां से तेल और गैस की सप्लाई भारत पहुंचे। ऐसी हर कोशिश के नतीजे भी देश देख रहा है। बीते कुछ दिनों में दुनिया के अनेक देशों से कच्चा तेल और एलपीजी से भरे जहाज भारत आए हैं। Kalok Sabha kala aj menjuri ke finance bill arhajar apun rio kini ke bill kan trekam nak benta ke jing terwah ke pisah tengka jong kesor ka pedeng nak benta ke mang tengka jong senam arhajar apun rio arpunyo. Haba aju ba palor ke jingetai ke finance bill hayeng dorbar meta kesingi ke menteri ke tenak platingka ke Nirmala Sitharaman kala ong ba ke sorkar ke elek pun ko bor gi kanaret kinong rep ki cooperative namar kini kilong ka phang ka pedeng jong ka jing yo kam yo jam ke jing penmi bat ka roi ka par jong kari ka Sitharaman kala benra pa ke sorkar ka ajeng kersan ru karkhana bekongsan kum ka jing tei ki kor digital ka jing snai ki tiar electronic ki maduriau, ka seni, ki nuclear energy, na lor ki wei. Kala ong ba kini jing pen kala baro kim day na ka jing syak pen bor, hindai ka day ka jing get ka basyai kedar, ka jing kular pa ka jing so scam. Sir, I move the amendments. Sir, I rise to move that the bill as amended be passed. Ki bahayeng hasem jong Harish Rana kila aku boleh khat do yo ringkat ke jingja umat hadin bagai yeng kasari Supreme Court. Menta ke singi New Delhi kala ajeng bit ban wengno ya barok kila jing sumario hadin bom I don jing kermen show. Urana ula don pedeng ke jing shitom ke bom tibrio show menta de ki post nem nakadaw ke jing shitom ke bejur hajabien. Ula lek Pak Sumar ha All India Institute of Medical Sciences akabaki doktor kila wengno kila jing sumar kat kum ke jing ptha na ke yeng kasari tang mentau benai. Kani kalong ka sien jam ka bening kong ke history jong ka India ban shimra ya kum kani ke jing jam. Kami ke bekentup ya sangut kinong bishar kala pensyai ba ka jing wengno kila jing sumar kalong tang na ka benta kitu kinong pang ki bom I don jing kermen shu. Kinong bishar ki shim ya ki kendon ke beperking pat ki rukom ajing bit bapaka ha ka day ba kinu ki jingja. Mentang ina pai Shaki kubo na kaleng ka pertay. Ka jing kerdo umpnyang kalapen kiu ka dor jong ki umpnyang pempat san syaka $6 ha ka shitop kablawan ra ke jeng kuslai ha shitulup ke pertei kiri ki bekentup ke Pakistan ke Sri Lanka bat ke Bangladesh kalapan terai kami ki kendon ben perkeng ki jeng pendon kami ki umpniang ki bor bade kami jong kiri ki la shimru ki senjam bekerke ben penbiang ke jeng penpoi umpniang ha Australia la yo ku bor bakala don ke jeng kini thiet umpniang ba ke jeng kapnya pat ba ha ki jakathe umpniang bon ki sarkar jong kari
Beper kila say de ki umpniang ka ba ki bu kerpang kanang ban pendap ke jeng don kam ki pat ba ban bende la kam ya ke jeng kiu dor bat kani ke jeng keru umpniang ke de na ka daw ke jeng thut ha ke jeng pit poi umpniang ne kiri ke perthei na ka daw jong ka thma kiri shempang kila maham balada ka ni ka thma kam kut ka zakta ke yo ka kot jong ka perthei ba ke jeng keru umpniang ha baro ko ke perthei Mentang ini page ki kubor ye lekai. Ka Orlando City SC klasoy Antonio Griezmann uba na Atletico Madrid hakaba ya kontrak on pensdang haunai tung mentau snem. Uni unung ye lekai na France ula menjur bansoy ya ka kontrak na bentau snem arajar apunyo apupra. Griezmann ulong thep cool bah khamat jong ka Atletico Madrid but ulong ru away ni kinong ile kai bapau nam jong ka do ba Europe Griezmann ubala lai pusan snem ka kerta ulala ban thep cool hadu ars pa khandai pu pra cool but ulala ban yarap thep hadu shis pa lai pu ar cool ha ki hinyo pa khandai pu art li ki jing ile kai football Ule ile kai ru ha ki club ki bapau nam bakan thup ki FC Barcelona ba ka Real Sociedad. Hagapor ba udang ile kai na Atletico Madrid ulala ban job ke Europa League but ka UEFA Super Cup house nem 8000 khat pra. U Tiger Woods ulawan pai biang sha ka jing ile kai golf hadin la bun snem Henry ha kani ka kenti ka club ka jong ka Jupiter Links Golf Club kala sha pendam keput da khandai la ha ka Los Angeles Golf Club ha ka final jong ka TGL ka balalong ha Florida wat hadin ka jing sha remno ka jing wan pai biang jong Woods kala wan ra jing kermen ba ula bani shim benta ka Limpung Masters lashim 9 Woods ubalasan postnem ka erta Shim lala banile kai ka PGA Tour na do ba shim layo banile kai ka British Open Jones nam 8000 arpsaw Henry ula so comment sikat dei but ula yo lat banile kai biang Woods ula long unong seng ya ka TGL lembat urori mackerel michim snem Mentapat ngini pek ke jinglong jeman ke sebenarnya keleng ke benta jong ke jeman. Hatura ke jing krek kelong khat nyau degree Celsius bagi jing shik kelong 8 degree Celsius ke jing singam kau hau kelong 7 nak shispa. Haba pai pat chalong ba shalong ke jing krek kelong 8 degree Celsius bagi jing shik kelong khat 8 degree Celsius ke jing singam kau hau kelong riu pho nak shispa. Kat pa haju wai pat Kajing krek kelong khat 8 degree Celsius bagi jing shik kelong 8 degree Celsius kajing singam kau hau kelong hendriu punriu na kashispa kasun beneng kandum lo hatura shalom bat jawai kala bandon ru kajing hap slap ka ba malu mala ha ki babon ki jaka Shoban poi jo buku jong thup ku bon nge pe biang sesi ni ki mat bakongsan Kintu ka sarkar jilla ya ka KHASI ba JHADC ban board ki nuksa jo ka GHADC ban penkalai ka 80 rules ban sha tangki ST ban yakun ya ka election autonomous district council Bentamai ka hinyo trap borders dispute redressal forum ya karai ban kintu ye ki pai ba basa block 1 ban block 2 ban omelette tap board ka assembly election 8000 apu rio Kintu Menteri Rang Padu Kari Narendra Modi bine tindi wada pedeng ka jing kin arah West Asia lom ya ka jing langjong barok sengsan pertai Bad menjur ke yeng dor mar Lok Sabha ke finance bill 8000 apun riu kani ke bill kan yarap ke jing terwah lor ke jing baiting kana ke beta usnam 8000 apun riu apunyo Ti perlok tung lapoi subuku jong thup kubor jing meta ke janmit
Hadu bandi shembang be pila shai kasi kublai phi baro.